Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. I'm joined by Honorable Samia Sulemani. Honorable Samia Sulemani, welcome to DPP Podcast. Thank you so much, Arthur. Mchakachi zambiri zachitika, Honorable Sulemani, in Parliament and outside Parliament. Kwa inuyo as Samia, how do you describe the year? Ndizona, a lot has happened. Zinthu zokuti sitizaiwala moyo wathu wonse, especially chaka ichi tikumalizachi. Ma incident akuluakulu okhuza Malawi as a country. Very true. Chitika ndithu enawo adakachitikabe, koma it's been a long year. Kwambiri. Kwambiri. Politically, komanso mbali zonse. Economically, zonse. Socially. You know, I just to concur, zambiri zachitikadi. Mene chaka chimayamba, mukumbukira kunali mau, a very famous word, bagamoyo. What's your take? That was, I think, just an example. Yes. Yeah, mene tukhalira ku Malawi. If you Google Bagamoyo, okay, ndi malo amene I think kunachitika kwambiri nkhanza kwa ma Africans ndi ku Tanzania. Yes, okay. Ndi ma slave trade inali nchimake kumeneko. I see. Ndi I think anthu chifukwa chokwiya dera lijana siya osalipanga kena attend kena kalikonse. Kunakhala ngati kuti ndikuchire kotheratu chifukwa cha history ya kumaloko. Ndiye ngati kwayamba kugwiridwa kumaoneka ngati nkumalo ayamba panopa, koma kunali ngati gahena wa dziko lapansi. Ndiye kusonyeza kuti Malawi anafika pa gahena wa dziko lapansi. Tili mu gahena talowamo panopa sitinatuluke. Ati bweteka sizili bwino. Komabe, you know, now what changed the setting? APM came in and there was that declaration. Could I answer? Was he influenced by the Bagamoyo issue, or what's your take? You know, of course, in Izinandigwira Ntima now, we are coming from all this mess and then APM comes in. But give me your take as Samia. I think what drove APM to change his mind. Yes. The many Amalawi akuzunzikira. I strongly feel that APM had made up his mind after my elections. But I think I've done my part. Komano antuwa andipanga chipongwe mwina ndisire pati. Amen. Komano I think kolo ndi kolo. I think ataona kuti ananga wa ndasiya pa moto. Yes. Ndisataye. Ndikumvaso ma calls athu kuti ayi bwana tabwera ni mutipulumuse. He did the right thing at the right time. Kuti no ndavomera ndibwerere kuti tiyese kuthandizana ndi new blood tikonze zikoli mwachangu. I think ali ndi passion. Mukamacheza naye panopa APM akuoneka kuti he's not a happy person. Ndi mmene ziko lanali ili pano ndi kumene kuchokera. Ziko lanali siya lili bwino kwambiri. Kena kwawa angobwera kukalanya china chili chonse. Zosakambika kuti so ababa inuwe mukundipanga sure kuti the take is APM made that declaration not based on his personal gain. Komano solely just to help Malawians. You know, munthu ngati APM ifeyo timamtenga ngati kholo lathu kwambiri. He did the right thing to come back. Chifukwa tikayang'ananso ngakhale political landscape ya ku Malawi, we need someone matured, we need someone with the experience. Very true. We need someone who wants to go and do the job for Malawians, not kuti akazilemerese. APM has everything, name it. What more does he want? That's why I think akumalimbikira manena kuti ndikabwerera
Yes. 2 years ndikukonzereni ndikusiyireni anyamatanu muzipitiriza chifukwa kulanda chinthuchi kuti tiwineso it will not be easy. Nde mungobweretsa munthu wanyuwani lero ndi lero opanda experience oti sana kumane nazopo zinthu ngati zimene zilipo panopazi ikhoza kukhala kuvutirapo. It will take time. You know this slogan, return to proven leadership. Yes. Now I see where it is coming from. Komabe, we have a lot of things to talk about. Tikungopanga review chakachi manager endera. Now let us break it into quarters. To a second quarter. It was a sad event. Yes. We lost Vice President. Yeah. Very sad. Dr. Saulos Klaus Chilima. Of course, now people are drawing parallels. Agudaya, Samie reincarnation. Mumakala Vogo ku parliament. That is a story for another day. Yeah. How do you see it? How do you take government response? It was, to me, it was appalling. I got disappointed. First of all, kumene tikuchokera. Yes. Kuti tifike pamene paja. You know, kuti Vice President, he was at the forefront kuchita campaign kuti Tonse Alliance iwine. True. Every Malawian is a witness. 1 billion. Anthu aja pakana anachita function yaikulu kumene akasainana agreement. Kuna ulusidwa nkhunda. That was every Malawian's hope kuti mina zinthuno zisinthe ku Malawi kuno. Mina pesi yathu inali yochedwerako. Komano zimene zinachitika after that. Kuyamba kumanga munthu uja omwewo wakabwera kuti yayi tikuchotsa milandu ija yayi toyambe kutuma Anisoni tamulanda ntchito zinali chikwirikiti chokha kusafika pa ngozi kuluza anthu onse aja including Vice President. I think izizi sizimachitika. And ife Malawi tinali yodabwa asu ndokhuzidwa kwambiri kuti chifukwa chani kumalawi kuno tikumana ndi zinthu ngatizi. You know, okay, in the assessment ya anthu pamalo paja sipanapezeke magazi, sipanapezeke plasma matter ngati saliva, even urine. Now mu report muja munapezeka kuti it's highly likely that they were already dead. Nde ngozi itachitika. Tinamva kuti ayi aku Germany abwere azaone kuti chachitika ndi chani. Now my question marks anayambira pene pacha. Achita declare kuti abwere komanso amene abwerawo they are not my experts. Ofufuza ngozi. Pali kusiyanisa. Yes. Amene anabwera kuti atithandize kafukufuku anali anthu amene akuti anapanga ndege ija company yawo. Manufacturers a ndege ija doni ija. Komano mukaonesesa madoni aja anasiya kupangidwa kale. Yeah. Company inatsekedwaso. Ngamiti madabwa kuti sono anthu akubwera as manufacturers. Kuti atithandiza bwanji pakafukufuku amene chifukwa timaona ngozi za ndege zikachitika pali NTC amati NTCI board. Yes. Imene imapanga kafukufuku wa ngozi za ndege. I think they are in France or in America. Amene usana itanidwe bwanji. Then sipanathe nthawi kafukufuku ja kupanga ku Germany tinaonanso president anyamuka kuno upitaso ku Germany. Situ zora masatira kafukufuku imweyo kunali kukaongolera kuti zina ndi zina zikhale bwanji zipikidwe motero. Abwera kumene kuja kafukufuku anali osagwira mtima chifukwa mukumbukira noyo kuti Minister of Information ananena kuti black box taisunga. Nkhani yavuta ndi yaikulu ndi imene chifukwa akanangoti pasa black box yo
black box yo ikanalankhula china chilichonse chimene tikufuna kuyankhidwa. Ma contradictions analiwo chuluka kwa inapita kunzuzu inabwerera now the other report ndege yagwera muchipululu amini muchinkhalango chokuti sitingakafikemo a few meters away from a village. Pali mafunso ambiri. If you said kuti ndege ija inali ndi mafuta a 2 hours. Okay. A president chinasangalasa kuti anene kuti mundipase report after 4 hours ndi chani. 2 hours ina ya masungira chani. Question mark. Ma question marks okaoka. That's why mukuona ngati lero even ma bishop sakukhulupirira kuti kodi chinthu chinchiona ife palibe kukhulupirira. On top of that akuti tipange no inquiry yathu yakuno kuona composition ya committee yo very compromised. Azinzawo. Yes, azinzawo kaoka. Amene akuchita chair tinamva kuti anakwatiraso komweko. Zapa chiweniweni. So inu mungapachike mamuna nzanu zosatheka. So izizi zikubweresa mafunso ambiri mayankhono mafunso analipo poyamba aja achepaso awawa anyanyulaso zina komano chimene chikundikhuza kwambiri ndicho kuti mukaona mu report muja yes pali paragraph ina yake imene kunena kuti a police atafika pa ngozi anachita interview anthu yes amene anali pafupi kwambiri. Izizi zimachitika kulikonse kuti kodi chichitika ndi chani munamva chani. Anthu amene aja atapanga record ma statement amene aja asungidwa ndi apolisi. A commission anapita kuti akatenge ma statement aja ku polisi kuti agwirise ntchito mwina ayitanenso anthu aja koma apolisi anakana kutulusa ma statement amene aja. So iza kuti chilipo izitu zili mu report yawo yomwe. So mupanga bwanji report ngati apolisi aukanirani kupasani information before poyambira panali pati pamene andiwo anali anthu oyambirira ndi amene anafika amene mukuona zonse. So nonso china chikudabwisa kuti anatenga ndrama ya chipepeso ndani mfuti ya bodyguard mmodzi kusowa anatenga ndani. Izizi pajaso phone ina inali active for a while. Yes. Ndi chipwirikiti ineyo Samia chimene nganene ndicho kuti ine ndimachita follow kwambiri chifukwa Saulos late honorable vice president anali munthu oti ndimagwirizana naye kwambiri. Tacheza kwambiri. He has been to my house over 100 times. I've been to his house from the time he was working for leasing and finance. So it's a very long time. He moved from leasing and finance to Liver Brothers, then to Airtel, to Carlsberg, then to Airtel. So he was a brother. So I lost a brother. Kwambiri. I was following up Zankanija. Ndinamva kuti ndege yanyamulidwapo ngati lero. Fa ndege jana inyamula ngati lero. Ziduswa za ndegezo. The next day mama wandi meni nafika pamenepo. Chodabwisa kwambiri kwa ineyo chinali chokuti pamene panagwera ndegepo pamene anatina tola azibale athupo atafika wawa atanyamula ziduswa za ndegezo anakumba chidoti. Yes. Yeah. Kwambiri anakumba kaphiri nditu ndikukwirirapo ponsepo ndikutenga tiziduswa tija nkutiponyano pamwambapo. That's what happened. China chimene chimandipasa mafunso kwambiri mtengo umene ndege inakola mukawerenga fana naugwiraso mpaka mtengo unaugwira. Yes. Pamene panakola ndege it was about 4 to 5 meters maximum. Now chodabwisa ndicho kuti Saulos anali ifeyo tikumazitana be anyamata nyamata nzathu. Sure, that's very true. Very active kwambiri. Olo muli inuyo, olo muli ine, olo muli anthu ena anu mukuonerano. Ndege mukuziwa kuti ili at 4 meters ikutsika. Munthu wamphamvu zake sangakhale momo. Ndege zame zimakhala ndi ziseko zosegula. Ili ndikanakhala ineyo kuona kuti ndege iyo kagwa apo, ndege ikagwa imaphulika. Kwambiri.
at 4 meters ndikanalumpha kwambiri mufuna munene chonchi fo umalolera kuti apapa olo ndichoke mwendo bola ndizipulumuse usana kuti ikakamenya apo ikhoza kuyaka moto. Ndizifukwa chake mabishop akuziguguda pa mtima, you know, Malawians are angry. Nkhani imene komanso china chimene tikumaponya ndicho kuti mukazafikapo pamene mutazakhala ndi mayankho enawa ndege ija imatsika. Okay. Ndiye inadutsa M1 kumudutsa M1 uja ili pansi penipeni ndikagwera ngati apo mumaona kuti ngakhale uli mutala umatha kuona ndege ija nagwera apo. So ndege za Donia anazipanga kuti olo mutala ikhoza kutera. Okay. Kwa kuti ndege ija yavuta ulibe poyima mutala ndi tutaona ndege zikutera mutala. Akanakhala kuti a pilot wanali mmaso he was in control of that plane. The best option was kutera mutala muja. Koma anadutsa tala uja ndikagwera apo mafunso ambirimbiri. Honorable Sulemani, a lot of questions. Our viewers kulikonse komwe mukutionera nkhani ya imfa ya Honorable Saulus Chilima ndi azinzawo ena 8 mansala sangapezeke panopa. Even Bishop Susa has talked a lot about it. He's receiving threats. Ifeso nafeso ndo kuzidwa koma we just want to assure you that we will continue on this issue when we come back for a short break. Come back, our dear viewers, wherever you are. We are looking at the end of year review with Honorable Samir Suleiman. Takambapo zambiri, takambapo first quarter, bene chaka chinaendera kunali maishu za Bagamoyo, kumanso a president atu, Arthur Professor Peter Mutharika declaration that he's going to stand come 2025 and for sure he's going to win. Now we have also looked at a number of issues. We were currently discussing the dubious nature of his death, the multitude of questions surrounding the commission of inquiry zambirimbiri. Wina aliyense akayankhulapo ngati Bishop Ansusa, ma threats getting threatened left and right. Kodi boma la Congress chikuchitika ndi chani? But timanena kuti pali mafunso ambiri amene tilibe mayankho. Kupezeka anthu magazi alibe, auti mikozo mulibe, komano even saliva. Yes, nimakhupira kuti mukaona report ya ku Germany. Yes. Ndege ija imaonesa kuti inkangozungulira inapanga maseko mina awiri kaya atatu mpaka na pamene inakafikirapo. Mukuona kwa ine ndi report ija pena pake zimakhala ngati zikumandimvekerako kuti choona chenicheni chija ndimachiganizira ija ndiyoti ndi ichi. Ndege ija ndi chikhulupiriro kuti mmene inkafika pansi azibale athu aja anali asali moyo, chifukwa mukayiona wreckage ya ndegeyo ine ndimaona ngati kuti chilipo chinachitika ndege chatafika pansi, chifukwa ngati chinthu ngati galimoto, it's a simple thing, galimoto kandi you hit an impact. Chilichonse chimene chili galimotomo chimapita kutsogolo fwe chinthu chachakhala ngati chapangidwa full stop. Ndegeyo mukakafika malo pona ali panali ngati kachulu pamene akamenya ndikuyima pati pompo. So zonse zimene zinali mu ndegemo bwenzi zitapita kutsogolo, koma makapezeka kuti mitembo ina ili kumbuyo, ina ili mbalimo kuti nkhani kuti zinthu zikuchitika bwanji, chifukwa anthu amagwa mu ndege sanafike pansi. Mafunso ndi ambirimbiri kwa basi. Now you know SKC was loved by the youth. Munaliso ajinyamata like his ADC. Yes. Wajinyamata nzatu. Yes. You know, former First Lady Honorable Chanel Zimbiri. Yes, yes. Inuyo ngati wandale, what promise can you give Malawians? Ngotibweresera trash, I call all their reports. Yeah, you know, what are you going to do come 2025 when APM is in power? We cannot bring back those people.
May their souls rest in peace. Yes. Komano zikusonyezeratu poyera kuti tikamanya kuti Congress ndi nkhanza zake ndi zimenezi. Not long ago tinapita ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuthambani. Okay. Mpaka ndinaima because it was my first time amati pamfera nduna. Yes. Pamfera ndakumbukira achina digmateng. Yes, tinaona akumanena kuti galimoto inaponyedwa apo anthu anapezeka atafa mmenemo. Zinthu zake ukaona mastyle ake ndi omwe aja amene ali involved iwo ndi omwe aja kuti chipani chizasintha. Same old tricks. Lero ndizi muona Bishop alankhula maganizo awo kunkhosa zawo osati kukapangisa sipanate 2 days akaphwanya kulimbi cathedral anyamatazi kwaje mukumbukira sopa jantha achiona mabishop ntame jonse amafuna kuphedwa anamangidwa. Are we safe Malawians? Sikoyamba kuti boma la Congress zipanga nkhanza ku zipembezo. Mukumbukira even anzathu anachita bani ku Malawi kuno achipembezo cha timati Jehovah's Witness mpaka anathamangisidwa. Kusonyeza kuti awawa nkhanza zisazasiya olo titachita motani kumene akuchokera ndi kunkhanza. History yawo ndi ankhanza sangasinthe. Ndizimukuonazi kuti MP wathu kungolankhula akumanga amanga achikwanje amanga musowa kodi pajaso mungoti amanga inodo ndi most wanted. Ine uteko ndimafuna ndibwerebe koma poti nkhani yake ndi yomweyo kwachitika incident zana yoti bwanjiso. This was on Saturday. Okay. Kuma 3 o'clock kumasana nalandira phone kuchokera kwa Honorable Kenneth Ndovi. Okay. The MP aku Karonga. Maza Karangati. Are you related? No, we are not. Komano mina ma structures atu patali tikhoza maoneka ngati. Yes, amafanana nawo. Kachibale pang'ono. Anandiyimbira koma he was in a shock. What happened? Oti amalephera kulankhula muno bwino. He had to give the phone to anzawo amene ali nawo galimoto kuti andilankhule. Chinachitika ndichokuti akuti amachokera ku Mzuzu. Okay. Anali mgalimoto yawo yaing'ono koma amayuza ma number plate aku parliament. Ndiye atangochoka mu Mzuzu akulowa muchikangawa anachita notice kuti pali Prado imene ya white koma inalibe ma number plate imachita track. Amati akathamanga nayo mathamanga. Ndiye anazazindikira kuti tikupangidwa follow. Tukangidwa follow kumbuyo ku ndi Prado iyi. Okay. Sizwa kuti akutipanga follow ndi anali ndi mantha. Akuti anathamanga kwambiri kuzafika pa Nzimba 10 off. Okay. Foti ndi pali anthu anayima. Atangoyima Prado ije inabwera kuza bloka kusogolo. Serious? Zana Saturday. Kenneth Ndovi ndi MP au Karonga sindingango achula zina ndikunena mbacha maziwa ndi mankwa zinthu zoti zinazo umboni. Yes. Ndiye anatsika mabounce awiri mu Prado moja ali ndi mfuti. No way. Pambali pa. Yes. Kuzafika kusegula galimoto ya Ndovi kuyamba kusecha mmene mujata. I think anazazindikira kuti taimika galimoto yolakwika. Ndiye Ndovi aja anafunsa kuti bwanji akuluakulu chuchitika ndi chani. Okay. Ndakuti pepani tikusakasaka Sulemani. Serious? Yes. Timaona ngati ali galimoto. Ndikunena zizachitika zana Saturday. Ndiye Ndovi aja anali very shocked. Atangoyankha chonchi anyamata aja nakakwera galimoto ija kumapita. Ndiye Ndovi momwe andiyimbire ine. I think he was under shock. Panic. Anazangoona Sulemani mu phone mwawo ndikupanga dial. Okay. Peza wana nakayankha phone ija anali mbale wanga Daud Sulemani wa kumakra. Ndiye sanafike so kuti afunse kuti ndi ndani. Anayamba kumulongosolera nkhani ija kuti achimwene kunotuza chitika ndi. Zotere. Ndiye Daud Sulemani anauza Ndovi aja kuti
nzosakhala bwino muyimbireni mumuuze kuti aziwe kuti akusakidwa. Ndi pamene amandiyimbira ina Ndovi ali mushoko kuti anapasa ubwino wake anali anthu atatu ngamotomo. Mwina nchifukwa chake anakhala ngati kuti anali safe pang'ono. Anapasa anzawo aja kundilongosolera. Ndiye izizi ndimafuna ndiauza MCP chifukwa ndikuziwa umene zichokera. Achimwendo, Baba Malondera, Kenneth zikhale ng'oma. Mukati mulimbane ndi kutenga moyo wa ine ndikhoza kukubwereserani moyo wanga kumene muliko chifukwa sindimaopa, sindimamunyira, ndimangofuna ndikuuzeni chilungamo kuti zimene mukupangazo ndi za savage. Musiye. I know anyamata amenewa ndi intelligence yanu tikuwaziwa, galimoto ndaifufuza tikuiziwa, anyamata auto taziwa. Izizi musatitenga Malawi ngati Malawi a 1964 kuti mungamati opyeze kumati tutumusa. Ayi, ife takulira matipate, tikuziwa kuti matipate aliyense in a democracy you are free to express your views, you are free to conduct your demonstrations in a peaceful manner. Izizi they enshrined in our constitution. Inu mukafuna kuti mutibwezerese mbuyo siziteka olo mutatani olo mutandipha ineyo lerolo. Ineyo ndimafuna Komano basi. I think now I can. Ndimangofuna ndinene kuti ndale za ku Malawi tikupanga ndi boma la Nkhanza, chipani chimene chinatchuka ndi kupha. Ineyo ndinasazikira madamu anga kuti mwafunse panopa ndinawuza kale kuti ananga madamu anga ineyo ndikusakidwa ndi akongresi ndikhoza kuphedwa. Ndiye ngati ndingaphedwe mulimbe mtima, koma ndifuna ndiafere Malawi amene akuvutika ndilokonzeka kuyika moyo wanga ndithu m'manja mwa akongresi kuti Amalawi azathe mwina kupeza mtendere pa imfa ya ine ngati zingatheke. Ine ndilokonzeka. Ndipo ine ndikupange na sure achinyamata ambiri panopa you are hope to them. You are filling the void that was left by SKC. Ndipo siziteka. If they are going to take you, ndotakwena kunditenga soine. Atenga wachinyamata wina aliyense. Do you know kuti what you do here is giving hope? Do you know kuti a police, even omwewa anthu a intelligence akugwiritsa ntchito, do you know kuti anthu amene ajawo akhala chichokere ni boma la DPP sanaguliridwe tu uniform? Izozo nzosabisa. Timati tikayima olo even pa road block. Yes. Akangozindikira amabwera. Muli bwanji Honorable Sulemani Chimunoka akumationesa zigamba. Apolisi pano pa olumupite mwa matera mukapeza zovala za polisi akusokesa. Ngati analandira majombo ndi amene anagawa APM DPP ni mbona pano ayika chitera zosayenda. Koma chomwe akuziwa ndikukhala ndi ndalama kuti azisaka anthu ma threats kupha anthu. You see, even with Chani ati Chani concerned Chani osazitchula so machechi pamene mungaziwire kuti miyoyo yathu ili pa chiopsezo. Afika potenga anyamata wazikwanje ndikubwera nawo by force kwaluwesa mpaliamenti. Ife tonse tili momo. Please, okay, what we are parliamentarians worldwide. This is total anarchy. Yes. Anthu ma pictures oti awa ndi amene anakhapa munthu pa mademo. Anthu omwe ndi amene akuapezeka mpaliamenti ndikumakuwa mwamba muja tili busy ndithu kupanga deliberate zofunikira kuziko nkumakuwa boma ndi lomweri etithana nanu etukuziwani. Ndiye ndimafuna ningonena kuti zafika pokuti tilimbe mitima anyamata. You know, what we should know, dziko lathuli almost 65% the youth. Yeah, that's right. And the youth sitikuipatsa hope, sitikuipatsa masomphenya abwino kuti kodi kusogolo kukulizokoma zotani. Mapromise anachuluka palibe chimene apangira anyamata kukhala ngati angotayidwa ngati apeza kantchito
you know ndizomvetsa chisoni kuti munthu wa degree panopa ukampeza kukolopa zona. yes and minimum wage yathu anyamata ambiri tikapita kumanesi aziphunzisi ngakhale mbomamo mukapeza kuti munthu akulandira 200 ngati police 210 220,000 now 220,000 bagi ya chimanga ili pa 70 panopa achosepo 70,000 sanagaise akagaise abwere fuel ndiwo sanagule mafuta ophikira sanagule transport yopitira kuntchito sanaike pambali mwana kuti mwina wadwala kakuchipatala sanaike pambali kuskula kuti akufuna uniform chifukwa chake panopa payslip ya wapolisi mphunzisi imangokhala ngati description asakwatengepo ngongole chifukwa cha boma la MCP. Kumalawi kuno chimene tikufuna anthu olimba mtima combined ndi experience kwa basi. That's why ine ndikunena kuti DPP is the best answer right now because muli experience mu DPP zinthu zitu zinachitidwapo. Mukumbukira inu Joyce Banda mena machoka ndikashigeti anasiya chipwirikiti yoti zikoli koma donor confidence inabwera ndi leadership ya APM. I think APM is surrounded by people with proven experience and they trust him. Maturity, he just has that natural grace. School so ndiyofunikira. So tikumutengano APM ngati kholo lathu atichite guide more especially tikufuna APM atithandize kwambiri in improving the economy kwambiri. Izinazi ife tilipo tipanga mmene mwangotero mwangondikumbusa inuyo ngati chairperson wa Agricultural Commission ku Parliament nkhani ya AIP mukuiona bwanji? Palibe chikuyenda chili chonse mukapita pa filling station mafuta palibe, mukapita kuchipatala mankhwala kulibe, mukapita go to my schools ana ambiri abwezedwa tikuvutika ifeyo kumayesesa kuti mina anaja abwerere mu school. Mupite kuzipatala manurses ambiri sakulembedwa anthu oti apanga graduate. Ndingonjezapo mepo mumakumbukira nkhani ya ujeni ya intention inayamba ndi boma la APM 80,000 now 4 years later my intents akulandira bechani 80,000 are we progressing? Palibe kwacha ikungopanga devalue and they expect those people kuti mumulipire munthu 80,000 akagulepo thumba la chimanga 70,000 mamukonda amene. Mupite ku Nkhokwe kwathu kulibe chimanga, mupite ku Ministry of Agriculture fertilizer AIP mpaka pano sanagule anthu koma chimanga chamera. Yeti ife ya ku parliament tinasamusa timati financial year kuibweza mbuyo ya dziko kuti cholinga chathu chikhale chokuti ndalama tiyapase nthawi yabwino athe kusakasaka fertilizer agule nthawi yabwino koma tinapatsa ndalama mu April pano tili mu December fertilizer sanagule kwapita ndalama situkuziwa fertilizer achokera kuti situkuziwa tikati tiyendere tikaoneza ntchito aspika kuti chifukwa chani mwayikaendera kumeneko. So pano inuyo aspika munduze kuti kodi oversight imatanthauza chani. Inuyo munduze kuti what does the word oversight imene ili role ya ine yofunikira ku parliament, what does oversight mean? Ndikati ndiyendere anthu mukuti yayi ukulakwisa malamulo mufuna malamulo ake ati ndiye palibe chikuyenda ku fertilizer akagula ku butcher akagula ku farmers abako ndrama. Mupita ku mafuta mukapeza kuti madili onse akupangidwa State House. Ku mafuta kuja kuli company imene kupereka $, ku chipani chawo mwezi wonse tikuziziwa. Honorable Samia, my viewers athu tikusiyeni ndi maoti oversight as we go for a short commercial break. Imfa ya Saulos Chilima mavuto omwe achinyamata akumana nawo koma ineyo ndingokuwuzani Honorable Samia, in terms of governance boma ilili kwa ine ndi 0/10. Ineyo ndi minus 0. minus 0. How can you substantiate that? I'll tell you. Okay. 2024 is coming to an end. Yes. Komano, there's nothing that this government or the president can show.
because zinthu ndi pa ground. You know kuti chaka chomwechi a president athu okay tikanena kufikira lero a president athu atuluka kunja mwina over 50 trips. Here today, we were promised zinthu zambirimbiri tukakutengerani izi tukapanga izi tukapanga. Look at APM 6 years. You can count less than 10 international trips. You remember kuti titangowina DPP APM atangowina anabweresa ma measures kumene kuja nduna zimayandira half. I remember Gudo Gondwe anthu samasangalala nawo because he had brought in strict measures, financial to bring stability. Yes, kuti ndrama tiisunge. And I always believe what Chilima used to say, kuti mai muno ndrama zilimo enough to run this country to bring everyone to that middle class. Ndrama tinazo, we got minerals. Nyanja ndi. This is the best treasure that God gave us. One thing I can tell you, I'll just break it down. A president promised into Zingapo. I'll start with the Emirates. A president atapita anabwera kunena kuti yai ndakumana nda Emirates Airlines tapanga deal. Mbosera bamona tukana ma direct flights aku Dubai. Anangomira pa chipande chichewa timatero. Akuti tu imene na justification anthu atafusa kuti munakatani ku Dubai. Akuti makakambirana nda Emirates. Ndege za ku Dubai mpaka lero. You look at ma agreement anapita mejo akuti yai takambirana ndi Abu Dhabi National Oil Company. Amene wasopano kuambira pano mafuta sizikhala so nkhani yai. Tikhala ndi stable supply ya mafuta mpaka lero anthu tugona ma filling station. Ndipo pa new year hii anthu ena akhala agona pa filling station. What is your message? Mamuda zisangalala akhale ndi ma families akugona ndiponso sagula so mafuta. Anatuza kuti tapanga deal ya $2.6 billion ya mega farms. Oh yes. Takakutengerani. Ili kuti pano pa ndrama za ku mega farms akungoja but nothing to show. Too much bluffing. Atuza kuti yai ndakatenga 28 billion solar energy deal. Ndakasaina atapita ku COP27. Yes, I remember that. Mpaka pano zili kuti akutuza kuti yai ndasaina 32 billion solar deal ndi power plant ndi aku US akubwera azatikire solar pano mpaka lero kulibe chimene chikuoneka. Apita ukanena kuti ma mega farm projects panga za ku Ghana 7 trillion mukizwa ino amati tikhala ndi ele Christmas gift ya bridging. Zopepera zokha ndiye palibe chimene magesi ndawo tambaso ma blackout. Now my investors ambiri kuti muone panopa makampani ambiri atseka. Yeah, very atseka even usage yathu ya magesi it's not many timayuzira mbuyomo. Kwambiri. We're using less for makampani ambiri atseka kumazambiraso. Ma blackout ambiraso. There is no hope. There's no hope. This actually Boma even president. This is just like the talk. He can't walk the talk. Now, he's not a man of action. Ndiwa malapulapu basi. Chimene tikwenera kuziwa ndicho kuti. Yes. Izi takumana nazo in just 4 years. Ndiye munthu amene iyi mukampase 5 years ina. Amalapu. Yeah. Even from our comment section. Amalapu. Samia, my comment section. Tikale ndi ajakwera 5 years ina. Zoona Malawi. Tipedwa tutosefe. Bwana, we are returning to leadership. We need to get rid of this government. We need to tell Chakwera kuti yayi. You know, sangachite blame. Ngakhale afuna kuti iphaife komano chimene ndimakhulupirira ndicho kuti Professor Arthur Peter Mutharika. Yes. Amalawi ngati sitimugwiritsa bwino ntchito tizadandaula patsogolo. That man is peaceful. That man genuinely loves this country. Maona ngakhale atachosedwa mwachipongwe. He never left us. Munaona rino Joyce Bandara lose. Anathawa. 4 years ali ku America. APM wapirira nafe kuti kamfuna ndimange. Koma mukumbukira kuti chisankho chimene chija Achakwera ananena mpaka na kuti ndikhesa mwazi
It's on record. Now, sakwamanga chifukwa chake. There I think what APM realized kuti ineyo izizi ndale zamwazi anasira. And you remember kuti under Nankumwa we had the weakest opposition. Yomweso anapanga penetrate. Yomwewo, yes. Pete politics. Kwambiri. We had the weakest opposition, meaning kuti anali ndi mpata abomawa kupanga ndithu zinthu zooneka zogwira mtima kwa Malawi. Ineyo Malawi amene kwadandaulira kwambiri ifeyo panopa tikamakhala ku DPP maso athu kwambiri ali pa youth. Yeah, okay. Tikuchita focus kwambiri pa youth. For even APM watuza kuti ndikufuna mupange manifesto yathu ikhale targeting the youth. You go and see today NIF inabwera kuti thandize ma small enterprise business people, ma youth, azimayi. Yes. Pano ndichotengera cha andali. Pano ndi Malawi Congress NIF. That's what it has become. Youth yo kuti akapange access ngongole panopa. Neno chosekesa. Akuti NIF yambogula fertilizer. Akawale mukutani NIF zikagula fertilizer. What sort of running a government is Nonsense. This? You are playing games. You know APM amanena kuti business, running government is serious business. It's for big boys. And ku MCB pano pasinima onako big boy. Kulibe big boy kumene ucho. Ma big boys onse tili ku DPP. That's why inaende kufuna ndi auza youth panopa on a serious note. Okay. Kuti hope yanu ikhale mu DPP. Ife anyamata ametalowa ku DPP. And the good thing ndonena kuti convention yathu ya DPP. Convention ijatu ya sefatu. Kwambiri kunabwesa so achinyamata. Ndi anyamata toka. Look at our campaign director, look at ife ametalenga mipando yaikulu. Ndife anyamata. Yes. And ife focus yathu ili pa youth. Tukufuna kuti tikhale ndi vibrant system. Ndikupasa an example. Okay. Kupita kubunda agriculture. Because chimeti ziziwa Malawi. Chuchuchu watu ndonena kuti sitizakwanisa kutesa njala ku Malawi ngati sitipanga irrigation farming. Okay. Focus yathu ndimene yoyo. Yes. That's why munaona kuti APM made sure kuti Shire Valley transformation program iyambe. Mazi awa Mulungu anatipatsa. We need to use this water. We have the best water, fresh water in the whole world. Ikungopita kama kataira kunyanja ku Indian Ocean. We are staying hungry. Yet choti chosa muhanga ndi mazi awawa. We need to go hard on irrigation. AIP itesedwe ipangidwe in a way yonena kuti ichite focus ku irrigation. Kupita ngati kubunda kuja kuti chaka chino kumachita graduate anyamata ngati. Anyamata 12. Anyamata 12 aliyense tikumpasa 5 hectares of land. Tikumpasa ma farm implements. Ka aliyense alandira ma tractor awiri. Tikumpasa input. Kandi ma fertilizer, kandi mbewu zoyambira kuti iye uja akalembe anyamata anzake ntchito, akambe kulima, azitilipira zimene zija in produce. Titakapanga ndi two system ngati imeneyo, aliyense opanga graduate kubunda wafika ma points awa apasidwe izi. Ndikumachita monitor njala yathu itu 2 years kuti. Ndipo we can feed the whole SADC and have surplus. Of course, we did it. And we are going to do it We again. did it. Under Bingu, may he so rest in peace. Malawi sold maize to Zimbabwe. Kumano. We had Bingu anamanga nkokwe kuchenza, anamanga nkokwe kumangoja, anamanga nkokwe kuzuzu. Kuti tisunge chimanga. Why? Ababa even issue ya Panga revive agriculture through irrigation plus other initiatives supporting the youth. Ikungoonesa kuti you have so much passion for the youth. Yeah. Ineyo ngati wachinyamata. Yeah. Zinthu sizilipo. Palibe chikuyenda. Kuti tamange ntawuni. Palibe. Okay, even wafusa akabanza. Anjinga za moto awa boda. Kuti agule fuel akagula pa black market 10,000. Apa ngandama yokaja. Ndiziyanda kuzana anyamata athu ama degree. Pano wita ni ama minibus. Mupite kusika kulimbi kuti. Mupite mukaona amene akuyendesa makabaza. Akakutuseni ma CV yao, you'll be surprised. Inuyo, what promise? Ngati wachinyamata nzao. Investment unena ndizokuti focus yathu ili pa anyamata. Tikhale ndi vibrant agriculture system. Anyamata tisama, timazolowera kwa uzana athu kuti yayi
mukakula mfuna muzakhale chani ndi amayankha ine nurse ine pilot ine. How many respond kuti ndifuna zakhale farmer? None. None. Yeah. That's very true. Because we are not making farming attractive to the youth. That's why ndunena kuti tiyambire ma college anyamata aje tisamangooza za ma white collar jobs za ma office chifukwa ma office athu ndochepa sitingakwanemo, koma tiauze kuti takupasa 5 acres iyo takuyikira irrigation system, manage that. Muona kuti kwa 3 years is the goal. Amene ujayo akuchita export zimene akulima zicha. Just provide market. Honorable Sulemani. Muzi wa kunoko ku Malawi timakakamira chimanga. Yeah. Do you know kuti chimanga maize is not an African food? Yeah, sure. Chimanga chinachokera ku India. Chimanga chinachokera ku India. Oh. Yes. What we are supposed to eat as Malawi is rice. So you are challenging me kuti ndi my initiatives omwe ali mmutu mwanu tita ukhala ndi supplies ya mpunga ku Malawi kwa. Tachitapo. Ndipo tichitasi. Timajesa Zimbabwe. Ngati Zimbabwe, South Africa amakonda mpunga ndi kilombero wa ku Malawi. So it's just my policies athu. Komanso izi tikunena za oversight akutilesa pano pasi. Zimene zizofunika kuti office ina iliyonse aliyense akamapita ku ntchito ya boma aziziwa chimene akupitira. Basi. Full stop. Mupite ku health. A minister health panopa ali ndi ma pharmacies mbwe. Kodi mankhwala afuna kuti akapezeke mchipatala akapena ku pharmacy kwa. Kosateka. Ndizimene tikumana nazo. So thank you very much pa direction yomwe agriculture sector ifunika kutenga. Komanso ndimangofuna pajati kukamba za review ya chakachi. Anthu ena department ine yomwe yaboma yomwe yakalanya chichewa chemveka bwino ndi NRB. You know, NRB tinauzidwa kuti ili under OPC. Do you think imene ingakhale ingapange ma decision olondola muone kuti anthu ena kumakavota kawiri ku Central Region mwana there is even evidence ana akumakalembesa NRB kwalola mu system yawo. What direction? Choyambirira tinene kuti who is heading NRB? Ndiye mayankho ali pati pamene amene akuchita head NRB ndi amene anali mboni yayikulu ya Malawi Congress Party ku court pa mlandu wa zisankho. It's there. Inu munali mboni ya ine ku court ine ndawina mlandu ndenda kutengani nuyo kuti mwandithandiza kuti ndiwine mlandu mwandika apa mukhale apa pamene paja mungapangiza kuti ine ndichoke pa ayi ndizimene zochitika pa bwana aku NRB asambo achoke anali MCP witness ku milandu. Now you see ndamene athandizira kuti MCP ilowe mboma mukumbukira nthawi nake tukambirana. The view is ma commissioners. What if we have ma commissioners mozi wa DPP wa MCP even akupanga zawo PP okutungonena kuti because ife timakhulupirira in inclusion wina aliyense kuma commissioners. Yes. Ndisanene mongalula koma ndingowapempha ma commissioners a DPP fundamental kwadalira izi zonse zitikamakamba za NRB za electoral commission ifeyo maso athu kumene ma commissioners athu mafuna ndingowapempha. We're talking about the NRB. Okay. NRB is very compromised. As I said, the one heading it is a very compromised individual. Komanso mukaona set up NRB. Yes. Kulibe my representative athu. Yes, azipani zinas. It's crucial because when we're talking of elections, zikuyambira ku NRB. Chifukwa chokuti palibe amene angakalembese for elections opanda NRB kuti ampase chanzika. So they are working together, NRB and the make. Ku NRB mukaonesesa it is still under State House. Yes, OPC, yes. So that even raises questions of they are being told integrity. What to do by the president and his team.
kumenja kulibe for example izitaka agwira kunkhokwe akupanga makadi zimezi yakukana khala kuti kuli ma representative say azipani zina ku NRB kuja akanatha kutiuza ife in advance kuti ayi tukasegula office apa tukapanga zakuti ife nkumaka out kuendera limozi koma as we are talking now NRB is being run by OPC, no any other representative. Which means your take is NRB jayo kufunika ukhale ma representatives azipani zonse GPP, transparency, PP, UDF, UTM onse akhale tizizoona limozi kuda akubisa ja chilipo chomwe bija komanso tikaodandaulira akumathamangira oyamba kuyankha akumakhala a Congress kuchita defend Megi kuchita defend NRB pali ubale wanji iwo ndi political party. Now look at even Antalimanja kumeki a compromise fellow. We are saying kuti it's nothing personal koma ngati a judge integrity It's majaji ndi anthu amene timayang'ana kwambiri ngati in a society anthu amene timayika patsogolo kwambiri who are supposed to uphold integrity. Yes. Ndende apemphe Antalimanja kuti you are compromised, madam. Resign. Let her go home. The fact that you are the daughter of the former president of Malawi Congress Party, basi tu sikuti ndicholakwika china chilichonse koma apapa anyamuke. Let other competent fellows you are compromised kuti chipani ichi ndi cha abambo anu. So ndiye sopano mulola bwanji kuti chipani cha abambo anu chiruze kunena zona apa tikachoka pa nkhani ya NRB kukuyenera kukhala ma commissioners from all parties. Asambo apakire zikwama zawo azipita amene aja Antalimanja anyamuke aja kweratu akhoza kwabasa asambo aja ntchito ina nanga simbale wawo afuna kuti kaya ndikuyembase kaya ndikuti komano nkhani izizi muone zikuchitika ku Mozambique. Yeah, sure. Zikumakhala ngati za simple koma ndimafuna nene kuti zimayambira ngati apapa sitisamala bwinobwino ifasi mathematics ndimene kubweretsa nkhondo mu Africa maiko angapo. Yes. You see what happened in Philippines, you see what has happened in Mozambique, and they want to use the same company here in Malawi. Total rubbish. Ndi mavuto. So ngati sakufuna kuti mvera ife chifukwa tu chisankho chili ngati mpira ukukhale team ife tilikuwa as opposition ukukuya ruling kodi ground mwangolo wa moka ruling azimenya bwanji mpira wako. Let them play fairly. Fair. Honorable Sulemani, I've enjoyed today's chat. Ndikaona so my comments, people were looking for you Nino Bangolini at the moment, but thank you very much for sparing your time. No, it's a pleasure. My viewers atu lero timakambirana review mchakachi takamba nkhani zingapo from the compromise ya NRB, compromise ya MEC, zochitika zomwe zachitika zambiri, declaration ya president atu Arthur Peter Mutharika kuti azaimanso come 2025, not because he wants any personal gain, ainde akufuna kuthandiza Malawi. Bagamoyo should not exist here. Malawi Congress Party, stop petty politics threatening our politicians. Zopana is in Zachikale. Honorable Ndovi, we are very sorry. Honorable Suleiman is here. Strong, fresh and sound IMCB. Akuza nisoni kuti moyo wao hakutakubwereserani Kongo, but he is going to keep on fighting for Malawians until his last breath. Honorable Suleiman, mawano malizira kwa maviewers atu. Actually, they are very happy to have you here. Ndikaona ma comments. Yeah, ifeyo ngati achinyamata hope yathu ndio kuti tikonze zinthu. Ndimafuna ndiauze achinyamata kuti don't lose hope. DPP is coming back. Professor Arthur Peter Mutharika is coming back with the aim of rescuing the economy of this country, the Nkhanza from MCP. Lastly, kafukufuku wa ndege ya Malemu Saulos Chilima sitizasiya kumukamba mpakana DPP ikangolowa mboma tikuchita institute
izi za Malawi mukhulupirire inquiry yeniyeni ya Malemu Chilima ikubwera izizi tangotayani mbini zisiyeni muona inquiry yeniyeni tazatuuze satane mene tinaluzira vice president wathu ndi anthu athu ena timeline imene ndiyo kuti sizokambira naso izi sizokambirana whatever come rain come sunshine tinagwirizana kale as a party kuti tikangolowa choyambirira kafukufuku achitidwe tiziwe mene tinaluzira azibale athu amene ali responsible should pay. They should come to books. And it will happen. Komanso ndinene kuti china chimene tinagwirizana ndicho kuti onse amene akuba ndrama chifukwa mafailo awo tikusunga and you know akuba careless, very careless. Tikuziwa chilichonse chimene akupanga amene wawawa ndrama zimenezi tikumanena mobwereza muzasanza abale anga muzasanza pajaona bwana Malomba ananena kuti ayambiretu kukonza ndipo sakunama ulinsiki chipaleta akukagona kuti chaka cha wina nduna ina pasidwa over 600 acres ku farm ngo kusalima nkhani za fertilizer tikuziziwa yes tikuyambira zimenezo zo ndrama za Malawi zibwerere economy ikonzedwe ma expenditure achitidwe bwino. We are here mena nenera Honorable Sulemani kuti Democratic Progressive Party, the progressive in Democratic Progressive Party is about upliftment of each and every Malawian here. Ndithokoze kwambiri ma viewers athu kulikonse komwe muli pa episode yathu yomalizira ya 2024. Ndingosindika pano kubwerezanso zomwe ayankhula Honorable Sulemani zomwe timakambirana kuti Democratic Progressive Party is for all Malawians. Come 2025 we are returning to proven leadership. Happy New Year, happy 2025. Professor Arthur Peter Mutharika 2025 Boma. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.